Hey, lero ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri. Scorchers have started with power ku Women's Africa Cup of Nations ku Morocco agonjetsa Nigeria mpikisano umene ukuonekanso kuti ukhala pamwamba kwambiri komanso tikambapo zokhudza FDH Premiership ena akugwa pamene ena akutola mapoint kulinso Airtel top 8 sabata imeneyi kodi zitha bwanji ndime ya semifinal. Ndili nawo amene akhala kuunikira nkhani zimenezi ine ndi Dickson Chivwati Gondo posachedwa pa ndalandira program yathu ya lero. Mena fotokozera kuti ya program yathu ya lero ikhala yukambaponso zina zokhudza Scorchers kupambana koyamba kumpikisano wa Women's Africa Cup of Nations kamba kotinso ndi koyamba kupita kumpikisano umene kugonjetsa atsikana a Nigeria 3-2. Ndimulandire wire chambwinja program ya lero. Yeah, tiliso limodzi. I think as you tikudziwa kuti Scorchers as tikudziwa yebweyo. Oh, yeah, tingoona Bonglas atsikana athu silimayembekezera. I think aliyese samembekezera kuti Scorchers ingachite bwino against Nigeria. I think lero tiyedzeka kwambiri nkhani ya Scorchers imene apangira kuti kutsogoloko apanga bwanji. Komanso Eric Chiputula. Yeah, tsiku lande kwa patali. Ngasita ngodzuka ndi nkhani zimene za Scorchers. Taonera mmene osewera achitira komanso result yatikomera ndi ndikhulupirira kuti ikhale program yopambana madziwa kuti timu yathu ikachita bwino aliyese amakhano ndi maganizo ake kuti kodi game imayenda motani awo amachita motani. So ifeso tikhale kupereka maganizo athu tapemphe anthu amene akutionera kuti tikhale limodzi pena timafanana pena tisiyana aliyese amaona mmene waonera masewera. Chabwino amene ndamene tina program ya game plan amene unikirane nkhani zosiyana menda fotokozera kuti nkhani yoyamba ndiyo khudza Scorchers taona ndi timu imene ikupambana 3-2 ndi Nigeria. Lineup imene inagwiritsidwa ntchito imene munali Mesa Sikelo, Chimwe Madise komanso tukamba za Rose Kapiere komanso Temwa ndi Tabitha Chawinga, Medina Nguluwe, Letitia Chinyamula komanso Faith Chinzimu ndi Irene Khumalo kuphatizaponso Rose Alfandika ndi Benedetta Mkandabire. Imene ndi first 11 ya Scorchers yomwe inayamba komanso tukamba kuti zakomera atsikana amenewa kupeza chipambano masewero oyamba mu mpikisano umene wa Women's Africa Cup of Nations ku Morocco. Tiyambe ndiwire ndi chani chimene unaona kuti chinathandizira kuti timu imeneyi ipambane masewero amenewa ndi Nigeria? Okay, chimene chatithandiza so kwambiri ndi fearless, aggressive and tactical approach imene atsikana athu anapita nayo chifukwa nthawi zambiri mukamapita mukamakhala kuti mukumenyera mayina nkumapita ndi mantha nthawi zambiri mantha aja amakupweteketsa. Koma chimene chasangalatsa kwambiri ndikuti tikaiona timu yathu imene inayambira from the first whistle inaona kuti timu yabwera ndi cholinga. Tinaona even kumbuyo pakati mpaka kutsogolo they were very aggressive. In fact so goalkeeper wathu amene takhati kunena kuti goalkeeper wathu sali bwino, goalkeeper wathu sali bwino. Nthawi zambiri ndimanena maprogram ambiri achivwati kuti nthawi zambiri kuti timu ichite bwino goalkeeper aoneke kuti ndi dolo. Nthawi zanso imakhalanso kuti defense ili bwino. Defense ikakhala kuti ili very pathetic ndekuti so goalkeeping imakhalanso kuti imaonekera ng'amba. Ndipo pakati patinaona ndithu kuti maprogram ambiri takhati kunena kuti let's hope afaziri apanga deal ndi defense ndi pagolo. Ndetaonabe kusintha defensively imaoneka kuti inali bwino although mwina ndi mwina zimaonekabe kuti ndipofunikabe kupanga polish up. Koma in terms of performance tinaona ndithu defense ya Scorchers inali yoti inapanga content ndithu atsikana a Nigeria. Utakuona kuti ball possession inali 67 kusonyeza kuti ifeyo tathamanga kwambiri ndekuyipanga content pa ball possession pa 67 ndikuti atsikana nagwira ntchito kwambiri chifukwa it's not a joke ukuona ball possession ndiwo kuti kusiyana kwambiri kupeza kuti tapanga kuti kuwinaso 3-2 convincingly ndi zovuta kwambiri ndeta apange congrats. Komanso chinaso chimene nditha chimene ndaonanso kusintha front line yathu anamenyesa 3 strikers anamenyesa kuti uindani utabita Temwa
ndi uyu ndani amenya pakati akuone kuti atsikana mathamanga utaona kuti zigoli zathu zonse zabwera through magoals amene timangoyika behind ma defenders nde oyeniwo titha kunena kuti atsikana athu chimenenso chathandiza kwambiri kunali tight marking ija inazapangisanso atsikana athu aja akuti anzawo a Nigeria akangofika pa half pa center circle paja zimakhala zovuta kuti apange breakthrough defense yathu yatsikana athu nde zikuoneka kuti atsikana athu anabwera ndi cholinga inali game yabwino kwambiri tayamikire koma let's not be complacent chifukwa chakuti zinatichitikirapo tinapitakonso anyamata ku AFCON timawinanso tinawina ndi best team in Africa Algeria 3-0 tinawina you remember Lasero anavuta kumeneko koma next game tinapeza kuti chifukwa cha complacency tinapeza kuti magame osanadya gawo ndi apo pafazile sopo kuti atsikana athu auza zochita kuti next game inde tikudziwa kuti Egypt ndi imene ikuoneka yofoka koma mpira umatengera tsumene kuti mwadzuka bwanji chifukwa dzulo Malawi inadzuka bwino koma sitikudziwa kuti Saturday zadzuka bwanji nawonso Egypt sanadzuke bwino against Zambia amenyedwa 6-0 sitikudziwa ndi game ya Malawi izakhala bwanji koma kungowina ndi Egypt ndikuti feyo ndi chance yoti mwina tithopanga qualify to another stage paja amene afike semifinals not quarter finals amene apange qualify ku World Cup ndi mwina ife ngati Malawi tizakhala timoyamba kupita ku World Cup for the first time chakhala chinthu chosangalatsa kwambiri koma tayamikira atsikana athu kuti anali ndi confidence kwambiri composure inali bwino kwambiri ndithu mbali wangu Eric wayambapo bwino kambapo mwina posabwereza so zina zimene wakamba iwe kumbali yako unaona magawo akati amene anathandiza kwambiri tukamba zokhudza goalkeeping imene khali kuida ndaula nthawi itali komanso combination ya Tabitha ndi mchemwali wake Temwa. Yeah, I think ndikhozonena kuti anali masewero a zigawo zochitika ziwiri zosiyana mu zigawo ziwiri za masewero awawa. That's why mwina tinaona kuti chigawo choyamba anatha kupanda chigoli komano second half ndimene kunabwera zigoli zochuluka kwambiri nditonena kuti first half was about controlling the space chifukwa chonena kuti timapanga defenders team kwambiri tinaonetsetsa kuti midfield yathu ikhale compact ndicho linga choti Nigeria ndi timu yonena kuti imamenya kwambiri from midfield yawo ndi abwino so tinali compact pa midfield sitimapatsa mpata mutati muone nthawi zambiri akamalandira mpira mapuleya a Nigeria amakhala kuti wa Malawi ali pomwepo so first half yoseja zimachitika zimenezozo kuti marking yathu inali yabwino position discipline inali yabwino osewera amadziwa malo amene mphunzitsi wasiya wauza kuti mukakhale malo akuti mutati muone nthawi zambiri imene tinapita kutsogolo mu first half inali nthawi imene Tabitha ndi Temwa amapita okhaokha anthu awiri kutsogolo analibe anthu ena around them amene amabwera ngati chapafupi kuti mwina mwake akapha mpira akhoza kuona kuti atha kupanga leye kwa munthu wina mwina kumbwezera kuti akhoza kuchinya ndi nthawi zambiri zimakhala choncho kuti amakhala isolated tikamapita kutsogolo ngati timu ya Malawi komanso china timafuna umakakamiza kuwapatsira pagulu because mutati muone mmene imamakira timu ya Nigeria first half iji imabwera anthu awiri pa munthu ngati Temwa akakhala kupeza mpira Tabitha akupeza mpira pamakhala kuti pafika kale anthu awiri that's why amaoneka kuti palibepo impact yeniyeni imene anapanga first half ungopatula machances ena ake owerengeka amene anaoneka kuti apita through ma counter attack pamene tikukamba kuti first half inali about controlling possession makamaka ma space kuti timu ya Malawi kuti Nigeria isapeze ma space oti ithe kulowa mu gawo la Malawi ndi kupanga create ma chances zochuluka kuti itha kupeza zigoli second half tinabwera ndi kupanga exploit ma space amene aja tsopano ifeyo ndi amene timagwiritsa ntchito ma space to beat timu ya Nigeria chifukwa chonena kuti second half I think ndungokhulupirira kuti mwina mphunzitsa anawuza kuti nthawi zambiri tisapange force zinthu kuti mpira uti umenye atimenyere ndi Temwa ndi Tabitha chifukwa koyamba kuja timaona kuti ma forward athu aja amakhala kuti ali limodzi kapena ali mu line imodzi zimakhala zophweka timu ya Nigeria kuti
ithe kumalanda mipira because Nigeria defense yake nthawi zambiri kuyambira first half ija kupita second half imakhala ndi high line, imakhala ndi mapuleya kuchokera kumanja mpaka kumanzere in one line, so zimapangitsa kuti anthu awiri wachifukwa amakhala awiriwiri pafupi ndi ma defenders asapange chilichonse chooneka bwinobwino kuti atha kutipezetsa mwina zigoli. Komano second half inatisangalatsa chifukwa chonena kuti tinagwiritsa ntchito ma space tsopano, kunena kuti munthu mmodzi amadropa kuti mwina akudzatenga mpira kuchingamira mpira atenge mpira, the other one amabwera ndi kubwera kupanga occupy space imene nzake oja akusiya, so zimapangitsana kuti mmene amamakira first half kuti anthu awiri amapita pa munthu mmodzi, second half zinasintha chifukwa choti anthu asamaona kuti ali pa line imodzi, amakhala ngati akusinthana ma positions nthawi imene akulandira mipira. Komanso china ndikhozonena kuti second half zinadzasintha chifukwa chonena kuti tinayamba kusewera mpira wachangu, tikhala kumbuyo tiachinga mwina from midfield, tikangolanda mpira uja anthu awiri atatu tili kutsogolo tingoyika pa space, iwo aja athamange pa space paja akaupeze mpira. Zinatithandiza kwambiri chifukwa ndakamba kale kuti Nigeria imakonda kuyika high line imene imakhala defense ija yonse in one line, so akangoyika behind them amakhala kuti munthu mmodzi either Tabitha kapena Temwa wathamanga waidutsa line yawo ija, tapeza ma chances ochuluka mwina osatinso zigoli zokhazi mu second half mpira wake umenewo. So tikhozonena choncho kuti mu second half chimene chinadzasintha kwambiri kuti tipeze zigoli ndi mpira umene timasewera wachangu, chifukwa chonena kuti sitimanena kuti akutimenyera mpirano ndi Tabitha, komano inaliwa tactical approach, sikuti yatiwinitsa apa ndi individual brilliance, komano osewera athu anayamba nogwiritsa ntchito tactical approach imene mphunzitsana awuzi tenti saukakamize direct kwa anthu awiri, tenti weekend poyenera mpira munthu tikachotsa kumbuyo tikuyika mbali muja tikuyika behind defense yawo ya Nigeria awadzingothamanga. So that was tactical approach imene Malawi inabwera nayo mu second half, zinatithandiza kwambiri kuti tiphe timu ya Nigeria. Komano chakumapeto zinaonekanso ngati kuti tinamba kutayirira kwake kunali kuonena kuti nthawi yonse ija imene tinali pa 0-0 kudzabwera kuti timatsogola I think 2-0, inalionena kuti tactical approach imene mphunzitsana awo zosewera imagwira ntchito khani compact midfield. Komano zinadzasintha chakumapeto tinayamba nokuchesa anyhow kuti watenga mpira wa Nigeria wina aliyense tikumuchesa chifukwa level imene inafika muja timachinyitsa zigoli ziwiri zija, sikuti mumafunika kuti mudzingochesano anyhow mmene wina aliyense akutenga mpirolo kumalo konena kuti sangakupangeni sangakuchinyeni, mumasiya kuti atha kumamenya kumalo konena kuti ndi away from your goal kutali kwambiri kuti sangathe kukuchinyani chigoli. So ife tinayamba nokumachesa pena paliponse, zinapangitsa kuti energy level yathu ikhala ngati yatsika, nanga ambiri anakhala ngati athamanga chifukwa choti akuchesa mipira. Nigeria inamba kuona ma space tsopano nena kuti itha kumayika mipira ija ndi kumapanga penetrate ku ma defensive lines athu. So chimene judge I think tichionetsetse kuti for the next game. Yes, because ineni ndikuganiza kuti pa level imene inafika pa 2-0 chimene tikanachita ndichonena kuti chifukwa pressing ndi chasing ndi zinthu ziwiri zosiyana. Chimene timapanga mwina tingomva kaya kuchokera kwa yes, chimene timachesa kumene kuli mpira. Mwina tikanakhala kuti magemu amene akubwerawa titakhala kuti tikupanga press malo oyenerera. One, Nigeria timayimenya kale 2-0 masewero aja ali chakumapeto, tikhoza kumachesa mpira uja ngati wapita mbali, tikachesa kuti mpira usachoke mbali muja ubwere ngati kholo, nanga si pakati paja tilikale ndi compact, tilikale ndi gulu la anthu limene likumaka pakati paja. So akawika mbali tipita tikapanga press kumene kuchako abwerere nawo mpira uja awubweze kumbuyo, kapena nthawi imene waja apanga puwa pasi yonena kuti tithakulanda. Komano ma space amene tinamba kutsekula ifo choti timangopita paliponse akanatha kutibwereka kumapeto kwa game. Okay, tingomva kuchokera kwa Love Fazili, mphunzitsi wa timu imene ya Scorchers Crew, anati bwanji atapambana 3-2 ndi timu imene ya Nigeria. Nayi maswera bwino kwambiri kutengera kuti
timamenya ndi timu yaikulu Nigeria. Approach yathu tinauza maplayers ndagwirizana kuna kuti ngakhale Nigeria ndi yaikulu tusapota competition chili yonse chimateka tinalimbisa mtima matraining athu onse amene takhala tikupanga timalimbisa mtima nosaopa khala nozidalira ndipo ndizotheka chifukwa chake mwina ndinganene kuti maplayers amenya bwino mpira kwambiri onena kuti kwinaku sitinangogwera tawina chifukwa chakuti maplayers anakapo mtima kwambiri contribution yawo yatithandizira kwambiri kuti tifike poigonyesa Nigeria. Ndikhala ndikunena kuna kuti nthawi zina timu yathu imakhala ili incomplete simakhala yonse koma timadziwa kuti tsiku lake timu izakumana kukhala timu imodzi maplayers onse azabwera taona tokha amene achitira muchi komanso maplayers ena amene analipo ena nawonso athandizika kwambiri chifukwa iwonso mwaokha mwina sizikanathekanso kuti aswere bwino so ndi combination yabwino kulumikizana kwabwino kumene maplayers iwa akudziwana kuchoka patali ndimanena una kuti timu iyi ndakanawo maplayers mwina ndikamanena tsiku lalero ndikuti ena ndakanawo zaka 5 ndakanawo zaka 4 chifukwa ke mukwanisa kwambiri timafuna bedi akhale pamodzi apapa mwina zipatso zamba kusonyeza zaoneka koma sitinena kuti ndife opambana chifukwa imetabwerera kunoko tabwerera kuzamenya tournament wa AFCON ndi chinchito chilipobe sikuti tigona ndikusangalatsidwa kapena ndikukhutitsidwa ndi zimene zachitika lero tikupitiriza ndime mpaka na kumapeto. Maplayers onse ofunikira anabwera analipo ndipo kubwera kwa zigoli kwa lero kunasonyesera tune kuti kuna maplayers ena kapena player wina amene timampanga chani timamusowa wambiri ndi tsiku la lero anapezeka ground pa golo kumbuyo pakati timu yathu imakhalapeza bwino inde takhala maluza magemu ena mafriendlies koma noti madziwa chimene tikupanga sikuti timalota kuti ayi tikupangira dala timaluza koma timadziwa kuti chimene tikupanga chakuti izi zabwera zatithandizira kuti maplayers onse Temwa Tabi Analozi onse ndi ena amene sinachule anakhala malo amodzi chachikulu chimene kuti atsikanawa maplayers anali ndi malingaliro abwino kwambiri mu mtima mwawo samafuna kuzichepesa samafuna kuzinyozesa amafuna kuti apereke chiyembekezo ku dziko la Malawi anthu atha kumadandaula kuti mbuyo mwina sindimachita bwino uleneyo mwina sindimadandaula koma ndimanena abe chifukwa chimazonena kuti pali tsiku limodzi amalawi tizapasa chani chipambano. Zimene zochokera kwa Lovemore Fazili mphunzitsi wa timu imene ya Scorchers amene masewero anaonera apotsatiranso kupambana 3-2 ndi timu imene ya Nigeria. Masewero otsatira pachitike chani wire pamene tukamba kuti zina zimene afotokoza amene wa Fazili zinakambidwa kuyambirira kucha. Yeah, I think zimene angapanga Fazili menda nenera muja kuti ndofunika kuti awalimbikisebe atsikana asakhalenso ndi mtima woti tawina Egypt tawina ma champions ndio kuti we are better tawina Nigeria tawina Nigeria games ya Egypt ndio funika kwambiri chifukwa tikawina ndi Egypt ndio kuti feti tokapa safe side chifukwa game ya Zambia ndi Nigeria imene yoyo ndio vuta kwambiri fama timu osewa amene akhala ndi matimu ovuta kwambiri ndio ndi Zambia ndi Nigeria ifeyo tikumenya ndi Egypt ndio titawina ndi Egypt tikhala ndi 6 points ndio tizatengera Zambia ndi Nigeria apanga bwanji nde titha kunena kuti mumpira zimasiyana ndi boxing mpira ndi teamwork chifukwa mumpira defender utha kugwira ntchito ya striker utha kugwira ntchito ya midfielder pamene boxing umakhala wekha mu region mucha mu boxing mucha zikakuvuta zakuvuta wekha nde goalkeeper atha kuthandiza ma defender nde I think zimene achita tsikana athu that is moralo ayipitisenso kuma game amene akubwera awa chifukwa zimakhala zokhumudwitsa kuti mwayamba bwino peza kuti simuchita bwino nde mtunda ukanalipo kutsogoloko kulachina moloko kulachina ntchita ubeka kanalipo apatango yamba nde paja ku Malawi timakhutisidwa ndi zinthu mwa fast kwambiri koma timajamfulumira kwambiri koma be chinanso chimene nganene mwina ndi cha mmene atsikana athuwa apangira ma friendlies I think mwina zina ndi zinaphunzirapo in terms of experience
in terms of exposure, international experience. Mwina nchifukwa chake mwina tinaona kuti atsikana athu akabwera pa ground zimene amapanga zimaoneka kuti anali ndi confidence kwambiri. Ndinaona confidence ndithu kuyambira defense yathu. Ineyo ndakhala ndikuonera women football zimene zimativuta ndikumbuyo timangoumenya titi. That's why timapeza kuti mwina zigoli zikubwera chifukwa timazipasa pressure. Nde china ndi chimene chinachitika kumapeto kwenikweni inazaona kuti defense yathu ikuzipasaso pressure yokha nchifukwa kwabwera penalty ija kenako zabweraso chigoli china chija moti ukanakhaso another mwina 5 minutes or 6 minutes tikanakhaso mwina tikupangidwa concede goli zosakhala bwino. Nde that mentality ndiyofunika kuti mwina Fazira kana watsekana kuti mpira umaopsa kumapeto kwenikweni tikoyambirira. Nde tinaona kuti kumapeto zinayamba kutivuta amene amanena Eric zinayamba kutivuta anonso pano tinangoyamba sopano mangochimenya paliponse mangomenya nde mpira uja mukamangomenya umabweraso ndipo makhanga tisopano matopa. That's why tsopano pressure after pressure tinapeza kuti defender uja wagwira penalty kenako chigoli chichi. Nde anyway nditaunena kuti ndi game imene yatipasa phunziro kuti ndayi zina dedication passion kulimba mtima zimathandiza. Taonera atsikana chifukwa kupanga defend pa 60 chakuti ball possession it's not a joke. Ndeta yamikira atsikana athu kuti timu imene ikuoneka yophweka ndi Egypt yo mgroup mwathumo chifukwa imene timaona kuti ndi ma champions. Ife ngati wina champions ifeso ndife ma champions chifukwa kuwina Nigeria chifukwa Nigeria ili ndi almost ma players apita kuko almost 22 players amene ali ma professional kumenya kuti PSG, Madrid, Atletico Madrid, ena ali ku North Africa, ena ali ku North America, ena ali ku South America, ma Brazil utatsikana nawo ali kumeneko. Koma ife tikaona ma professional athu amene atili nawo panopo sukuti ndi ambiri utaona kuti back four yonse ndi ma local players, goalkeeper local player. Koma tikaonesesa ife tayipanga outplay mwina anthu ambiri amadabwa kuti iyi ndi Malawi kapena Nigeria. Malawi imaoneka ndi Nigeria chifukwa defense ya Nigeria ndi yathamanga. Atsikana athu atapita ndi temwa tisanami ku Malawi kuno without atsikana awawa zimativuta. Tiye tinene chilungamo atsikana awawa kuti sakubwera kuno. Ine ujina amene andiseraso bwino faith chizimu. Atsikana awawa makamaka atsikana awiri pachibale machawinga awawa akapanda kubwera. That's why mwina Fazili sakhala mahape kwambira amadwala even if Malawi timadwala zaoneka papa kuti kubwera kwa temwa kubwera kwa Tabita combination ya Tabita ndi temwa yaonetsa kuti atsikana athuwa the brilliant komanso mwina ankadandaula zakosafa kuti iwo ndofunika kuti azipita kumene ku AFCON chifukwa zina ndi zina ma award ena amasempa atsikana just because kumene amakamenya ndi kukosafa koma apapa ku AFCON ukuku ndi chikhoya kuti mmodzi wa atsikana amene wawiri Tabita olo ijen atakhala mwina player mu Africa amene oposa Babula makhapa tsogolo pa atsikana matikaona Babula paikha timuyike apo Tabita timuyike apo olo Babula timuyike apo kundanaji tikuyika apa patsikana athu akuoneka kuti they are good than those from Zambia. Chabwino ndimene zikuonekera ndithu makamaka kumene kuti kakambaso za gulu A muli Morocco, Algeria, Senegal ndi timu ya Kenya. Pamene mu gulu B muli South Africa, Cote d'Ivoire, Burkina Faso ndi Tanzania. Mu gulu C muli matimu a Nigeria, Zambia, Egypt komanso yathu imeneyi Malawi. Ndipo kugamba za magulu eno amene kumene mukuona mbituzi mu B ndi meneyo matimu amene mukomanso gulu C mene simuli Malawi wasawalaso gulu D mene mukupezeka matimu a Ghana, Cameroon, Mali ndi Cape Verde amene amene ali mu gulu D. Koma zotsatira zomwe zaoneka makamakanso mu mpikisano umenewo chiyambireni tikhoza kukuzani kuti ayi ena akuoneka kuti zayendera pamene ena awuyamba moyo mowawo kwambiri ngati Egypt yomwe inagonja 6-2 ndi timu ya Zambia. Algeria inagonjetsa Senegal 2-0, Morocco inagonjetsa Kenya 4-2, Ivory Coast inagonjetsa Burkina Faso 4-1, pamene Tanzania inaja mwa South Africa 2-1. Masewera amene achitika so far kumpikisano amene wa Women's Africa Cup of Nations. Mina quickly maganizo ako ndotani kapena pachitike zotani masewera otsatira wakambapo wina magawe amene akuena kuti Fazili komanso sewera aunikire asana kumana ndi Egypt. I think chofunika kwambiri ndi approach tsopano ya masewera enawo nangasi zikuoneka ngati timu ya Egypt ndi yocheperapo mphamvu mu group 1 koma noti kaona kuti anapanga bwanji qualify
tipeza kuti palibe timu imene imangogwera kuti ikupanga qualify ku competition ngati kumeneko. So ndikukhulupirira kunena kuti tikuyenera kupita mosamala against Egypt. Nanga sife tamenya ma champions Nigeria. Egypt iso zitha kutheka ma predictions and amenewo. Yes. Zitha kutheka so Egypt ku mukuona kuti Morocco Nigeria idutsa. Yeah. What is the ambiguous prediction to Malisa's minutes? Yeah, out in Abangatu before my games I think yeah, my prediction mwina tingwauza amene akuonera. My prediction amene akuaona apa a presenter a program inoyo. A producer. Mfuna mndande udindo. Tinapanga before my games. A producer a program imeneyi timauzira before the game. That's aone kuti izizi ngati kupereka panopo. Yeah, my prediction anatifusa mande. Yes. Ndiye ndimafotokoza choncho kuti mmene ife tayimenyera Egypt tikapitaso moti mophweketsa makamaka imenyera Nigeria tikapita mophweketsa kuti Egypt yamenyedwa ndi Zambia zigoli zambiri ndiye kuti ndi pamene zinthu zitha kutivutira. Komanso china ndikhozonena kuti approach yathu ya game ya Egypt ikungoyenera kukhayosiyana ndi game ya Nigeria because Nigeria ndi timu yoti kaseweredwe kake ndikosiyana ndi Egypt 1. Chachiwiri ndichonena kuti Nigeria ikuoneka kuti ndi timu yocheperapo mphamvu mu group mu kuyerekeza ndi yochepa mphamvu cha Egypt ndija ndi mu group mmene malizatsi ayenda si yochepa mphamvu ndi yathuyi ndi imene imaoneka yochepa mphamvu chifukwa ukaona pa FIFA ranking yes Egypt ili pa number 9 mu Africa muno ili pa number 13 ukaona Malawi ili pa 153 yes mu Africa ili pa 30 chakuti koma mmene zayambi ndi koma panopo titono kuti panopo mapita mtima oti tamenya panopo Malawi panopo ukuku ndi ma contender oti atha kuchita bwino panopo aitembenuzanso panopo ndi timu ya mphamvu so ndimanena choncho kuti approach yathu ya game ya Nigeria definitely ndiyosiyana ndi Egypt chifukwa cha mphamvu zimene matimu ali nazo 1 2 chifukwa china ndichonena kuti enawo akuoneka kale kuti amenyedwa kale game yawo yoyamba ife tinawina so tikangopita chifukwa chonena kuti yayi tinawina ndi timu ya Nigeria ndikuti pa Egypt so tikangodutsa moyera ndi pamene zinthu zitha kutivutira player yawo ndiyosiyana Egypt Nigeria timakamba kale kuti Malawi imaonetsetsa kuti isapereke space kumbuyo ndi umadzapeza ndi Egypt inamenyedwa ndi Zambia teni tingomasuka chikwefule tipite nomo masuka ndi pamene mumadzidzimuka so pakuyenera kukhala game plan yabwino kuona kuti kodi Egypt imamenya motani chifukwa Egypt yo ndi imene ibwere ndi mkwiyo ngati umene yonabwera nawo Nigeria chifukwa aphunzitsi dzulo lijana dziwo kuti second half Nigeria ipanga komiti maplayer ambiri kutsogolo ambiri adzipita ndicho linga choti tichinye so ndi pamene ife timapezera nomwayo kuti titha kuapanga counter kungopatsirana awiri atatu tikuika behind defense yawo ya Nigeria nde apaso tikuyenera kukhala cautious tikamamenya ndi timu ya Egypt mmene Egypt ibwerere tikuyenera kuyiwerenga ndi mmeneso ifeso tikuyenera kupanga approach game ngati ya Egypt koma ndikukhulupirira kuti tili ndi mwayo wonse tsopano ndinakamba tsiku lina ake kuti game imene ife tikuyenera kuonetsetsa kuti tayimenya ndi ya Egypt enawo ndikumaonerana ano kuti tithakuamenya kapena kupanga nawo draw koma tapeza kale 3 points kuti timu yamphamvu kwambiri timu ya komanso for your information I think kuno ku Africa atenga matimu 6 kupita World Cup ndiye kuti ku Brazil pa 24 June 2024 ndi umene kuli competition World Cup 2027 gani za umbo 2027 ndi mene tayambira ifewo ndikuona ngati kuti mwayi ulipo kuti titha ngati tikumenya number 1 timenyaso Egypt imene ili number 13 mu Africa muno umamenya kale piro timenya approach yake ikakhala imene tikamenya chifukwa group ya 2 panopa ndikunena pano ili no open ili wide open chifukwa chonena kuti Egypt makamaka Nigeria ndi Zambia chicho seitha kuchitika itopeza kuti Nigeria amenya Zambia mwina so draw mwina draw
izitengeralo ifeyo kuti kodi mbali yathuyi ife tikangokha ndi 6 points we are safe. Yes. Kwina kuti Tikayambe Egypt. kena kuti kamazamenya ndi Zambia olo kangopanga force ndi Zambia chifukwa Zambia ndi Malawi ndo uzakhalapo. Yes. Chifukwa ndikaona mamenyedwe a Zambia ndi Malawi ndikuona ngati ukumafanana. Chifukwa tikaona ma strikers a Zambia Babla ndi zake kuna nanji ndekumaza bwera wino kuti Kasongo akumazuza kwambiri mbali zigoli zawo mabweresa kwambiri mbali ndipo mukaonanso ifeyo a Malawi muonanso kuti tabita amapitaso deep ku left ukuso muonanso uyu ndani temwa amapita amasiya mfano ja pakati ndekuja kutumwa chifukwa defender amene amenya ku 2 wa Nigeria anathamanga dzulo second half. So nzo kuti atsikana athu ndothamanga atsikana aja kuthamanga tabita ndi temwa kuthamanga kwambiri. Next assignment ndi imene kuti timu imene ya Scorchers zisewera ndi Egypt pamene Nigeria idzakumana ndi Zambia imene zayambira mu mpikisano amene wa Women's Africa Cup of Nations kuti yayi timu ya dziko la Scorchers yamba ndi kupambana 3-2 pogonjetsa Nigeria. 9-time champions agonja ndi timu imwe yapita kumene kwa nthawi yoyamba pamene tukamba kuti mpikisano amene wa Women's Africa Cup of Nations ukuchitika mdziko limene la Morocco. Tinene motero mukuti yayi 10 ndi pamene ndithu timu ya Nigeria yakhala ikupambana mpikisano umene wa WAFCON. Tikabweranso tikamba nkhani zokhudza FDH Premiership waishosha ena kupeza ma 3 points pamene ena zikuwavuta. Craig yadwalika kwambiri, Bullets yafa kudedza, zina mwazomwe tikhati kuona tikapumira pang'ono. Ndimakamba za waishosha waishosha ikubwera ndi zambiri ku Civil Stadium kudafika njuchi kumeneko masewera Kamuzu Barracks ndi Mafco ena kuti yayi mwina zikhulupiriro koma njuchi ndi njuchi. Masewero anakomera timu imene ya Kamuzu Barracks kugonjetsa Mafco 4-1. Ndi result imene ambiri aiona yodabwitsa kwambiri kutengeraso ndi imene ikupangira KB inali yodwalika pakatipa koma ikuoneka kuti yazitolera chifukwa pompano inapitaso kumpoto oziti kumpoto yakachita bwino apaso zigoli zambiri so 4 so iza kuti ndi timu imene ikuoneka kuti kumusivu njuchi koma pa ground ilili zanjuchi zisikoyamba I think njuchi kwa zina bisala kuseri kubwaira I think chifukwa cha mitengo palipena pake zimakhabene pachapo ndeka chimachitika ndi chani ka zimaona gulu kena kuzimangonyamuka sikoyamba atu akakuchitika pompano paso zimabwereraso zimabwereraso pompo nde ambiri amabuzi ndi bullets kodi zimaluma I think ndongofunika mwina kufufuza kuti zimachokera pati kuti akapoperepo mankhwala kuti zisamasokoneze game chifukwa game ya bullets nde anthu amazipanga translate kuti mwina ni mankhwala chachani koma asi mankhwala njuchi zili pafupi ndi stadium. Koma mutafufuza inu ngati saku Civil zimabwera masuka magame okhamana zimitengo zina zake kulibe magame chifukwa ikanakhala kuti ikumenya ndi Civil mwina mukanati ndi Civil yabweresa njuchi koma zimangobwera mitengo ili pafupi yamala ina ija zimakhala mmene pomwe ndiye ndiofunika mwina kutsogoloko kungopeza ufaira ija zazithamangiseko chifukwa zimasokoneza game chifukwa pa game imakhala kuti yatentha game ina timu ina yatsapa ngono kuti mwina ikakoleze chigoli upeza kuti njuchi zikulowa ndiye namaza zilowetsa kuti ndizamu koma ndi njuchi basi palibepo za mwanthu pamene ndi njuchi chabwino. Sajeka wajeka kwa nthawi yoyamba tukamba za FC Binyasa Big Bullets yagwa padedza 1-0 ndi timu imene ya Dedza Dynamos. Marco Chiwanda amene wakhaulitsa mapale kuti ayi beaten zija zithe mwina zikutanthauzanji mu waishosha tiyambe ndi Eric. Zotanthauza kuti panopa timu iliyonse ikumadziona kuti ikulimba mtima kuti ithomenya wina aliyense. Maona kuti Wanderers yakhala ili mu form yabwino chokera last season zafika season ino
koma inamenyedwa kale. Timu ya Bullets iyi ndi inali yoti anthu amangayang'anira kuti tsiku lina ake itha kufa chifukwa ndi mmene machitire. Mutaona madraw mmene machitira pena kumenya awiri atatu otsogozana, so mukakhala kuti mukupanga zimene zijaze mumakhala kuti kufa kwatsala pang'ono kukusuzumira. So panopa pakuoneka kuti palibe wina aliyense amene akuoneka nokuti matimu akumamuopa zenizeni. Apapa padedza apa Bullets ina awina last season ino yabwera yaluzako ndi timu ya Dedza. Taonanso matimu ambiri akhala kumavutika tsopano kuti timu ioneka yamphamvu mina anthu ayipatsiratu kuti itha kuwina ikupita kuwina kwayo koyenda makamaka magemu akoyenda wanda amene akukhala tricky kwambiri. Komano ndakhanduka mbaso mu program ino kuti kumakhala kosavuta kwapanga predict ngati timu ya Bullets player awet kuti ili ndi njira imodzi imene kumapezera zigoli. Mutati muone nadzamenya magemu ena ake otsogozana, magemu ake amakhala kuti cross ichoka kwa Morgan, magemu amene Morgan anatenga ndithu man of the match otsogozana ndithu uchoka kwa Morgan akuyika mkati chigoli. So njira yake yakhala ili imene yoyo ndi kwa izi anthu kuwapanga predict kuti tikangopanga close down Morgan ndi kuti Bullets itathana naye. Chifukwa mutati muone creativity pa midfield Bullets kuti muone ma assist kuchokera pa midfield pawo sizikuoneka bwinobwino kuti pali munthu wina ake amene one akupanga dictate play yawo pa midfield, two amene akupanga provide ma assist. Chifukwa chake chomuyikira number 10 amamenye nthawi zambiri amamenyetsa 4-3-3 kusonyeza kuti wina amakhala number 10. Number 10 ndi amene amapanga no create zigoli. Ngati sakupanga zimenezozo mukhulupirira kuti timu ikapeza chigoli kuchokera kuti izingomenya direct balls kapena ngoyika kumbali kuti wina ake ahedere nanga azano akakhala kuti ali bwino mipira yamwamba ndi kuti mwaduka timu yonse yaduka. So pali zinthu zingapo zimene timu ya Bullets yaoneka kuti ili exposed mwina masewera amene yasewerawo. Chinanso chimene mwina chimavuta no akamamenya ground ngati awawa ndi mpira umene anazolowera kuti ndi zabwinobwino komano ndi timu yoti ndakambakala kuti muthu ayiwanga predict kuti nthawi zambiri imapanga commit ma fullback yawo 2 ndi 3 kulazi zasongate mawinga. Yes, akhali ngati mawinga. Ndi mipira imene imamenyedwa ma ground awawa kumakhala kovuta kwambiri kuti mukhoza kuthana nawo matimu nanga si matimu ambiri amangomenya from defense angodutsitsa midfield akangolanda mpira uku adutsitsa midfield mpira wa mwamba upita kutsogolo. So nthawi zinaso zikumapanganso expose makamaka ku defense kuti nthawi imene akupanga attack apanga komiti maplayer ambiri kutsogolo timu ijango chichotsa wakakumana ndi wina ayika mpira mu box achinya. So ndi zinthu zimene ndimakamba kuti ndi anthu oti akuapanga akukhala predicted kwambiri. Chabwino. Kuti anyway ndingoyikapo za Bullets I think tazikamba Craig kupitirabe kuvutika 2-1 yagonjanso kukaronga mavuto sakutha kuti imene ya Craig. ya ku Craig ku ndeti zinena kuti vuto ndi chani chifukwa pano pabweresa technical panel yamphamvu. Ernest Mtawala ndi experience kwambiri ku mpirapo ali ndi ma ideas ambiri oti athu kupanga contribute ku Craig. Kuli Gerard Piri kuli Fisher kuli Gerard Piri, one of the experienced coach ku Malawi ku Fisher Kondowe, one of the best physician woti chiri yonse fitness anyamata ndoti wakwanisa koma nde kuti vuto ndi chani makochi tachotsa tinayambo chosa ntitemera kuzachosa JK panopaso pano awawa kananji panopaso pano tiziti chani ndikuti vuto ti ayambe kuyang'ana kusogolo management kuti kodi timu ikuyendesa bwanji kena kwaone ma players kuti kodi ma players amene ali nawo ndi oyenera kuti atha kumenya mu league imene ifa league yatentha timu yonse ikubwera with full force nde pano pani 5 points we have go 4 games remaining kuti timaliti kuangule first round nde second round kumakhala kuti watsala aliyense amafuna kuti aziteteze nde ngatisa kutola ma points panopo Ernest ndi Gerard sizikuyenda. Masewera amene achitika mu mpikisano wa FDH Premiership anyamata Silver Strikers 1 makamaka mitundu 1 Silver Strikers 1 masewera amene anachitikanso kudedza pamene Red Lions yagonja 3-2 ndi timu ya Blue Eagles. Nalinso masewera ena amene anachitika pakati pa Sivo ndi makamaka Chitipa ndi Ekaya yagonja timu ya Ekaya 1 kwa duku. Komanso Sivo
inagonja masero ake makamaka 1-0. Airtel Top 8 is back. Tukamba za ndime ya semi-final ndipo zonse zichitikira pa bwalo la Silver kulirongwe. Anyamata Ekhaya okumana ndi Karonga United loweruka pamene timu ya Mighty Wanderers idzasewera ndi Blue Eagles pamasewera amene achitikira bwalo limene la Silver. Imene ndi nkhani mwitumaliza nayo program yathu. Tiyembekezo tani ndime ya semi-final. Who do you think will make it to the final ya mpikisano umene? Tukamba kuti ma finalist ajakajata onse anatsanzika. Silver Strikers inatuluka ndi Karonga pamene Bullets inatuluka ndi Ekhaya. Matimu amene kumana mu semi-final na menda achula. Yeah, Wanderers inatuluka ilimo. Wanderers inatuluka. Inatuluka ndi Bullets. Oh, Bullets inatuluka. Silver so inatuluka. Karonga this now second time anafika poso ma finals. Game again ali pa nde Karonga ili ndi ka experience ka finals komanso akukumana ndi timu imene panopo ikuoneka kuti yadzuka kwambiri. Nde cup game imakhala yovuta kupanga predict mbale wanga chifukwa chakuti timu yonse imayikapo mtima. Nde ndikuona kuti azakhala magame amene azasewere bwino makadi prediction Ekhaya komanso Karonga. Who do you think? Yeah, ndikuipasa chance Ekhaya kuti itachita bwino. Zigoli zingati? 2-0. Oh, chabwino. Yeah. Tibwere kwa tisanabwere kwa Eric. Mighty Wanderers ndi Blue Eagles. Mighty Wanderers ndi Blue Eagles. Blue Eagles ndi Mighty Wanderers kwapeza kunoko kulilongwe. Mighty imavutika kwambiri ndi Blue Eagles. Ndi panonso Blue Eagles ndimene yapangira peak this season. Ikuoneka kuti ikafikaso ma cup game. Prediction awidze. Yeah, prediction umene uzalwa kuwaya bwa. Ndu uzathira ma penalty. Oho. Ndema penalty tsene badi. Akupambana ndani. Ukazapita kuma penalty ndoti Wanderers zakhala kwa. Oh, chabwino. Tibwere kwa Eric. Ekhaya versus Karonga prediction. Mwina ndingofotokoza chonchi kuti achifukwa cha nthawi zofotokoza msumkhana. Yeah, ma predictions wandivuta koma ndinene chonchi. Magemu awa akanakhala osavuta kupanga predict akanakhala pa pingu. Than msimati ili pa Silver. Yeah. And they wire wambali uja iwe. Yes, komanso mapicha aja ndosiyana. Anthu amene sana amenye kwambiri pa bingu Pakamuzo Stadium kumenya for the first time. Or even pampira pacha. Amavutika kwambiri. Koma popo ndele sana amenye kwambiri. Watsala. Pa Silver Stadium I think ndi ma ground ofananirapo ndi ma ground ambiri amene amagwiritsa ntchito. Matimu amagwiritsa ntchito. So ndi magemu no chimene chochi apangitsana kuti akhale ovuta kwambiri. Ineyo magemu awa kanakhala kuti ali pa bingu Wanderers ikanapambana mosavuta. Chifukwa ndi pabwalo kuti amenyapo kwambiri. Amenya magemu ambiri pamene paja. Blue Eagles atengerapo to Airtel omwe. Yes, atengapo Airtel pamene paja. Komano mutati muone magemu kuti muwerenge amene Wanderers amenya pa bingu ndi Blue Eagles. Komanso mwina mutati muone mmene mamenyera Wanderers ikakhala pabwalo ngati bingu ndi timu ya Blue Eagles. I think ikanakhabe ndi advantage Wanderers than timu ya Blue Eagles. Koma panopa akubwera kudzamenya pangati pana. Kuti pa prediction Ekhaya na also akananjoya pa bingu. Ngoti pa prediction. Awatu sakwire. Tibasa prediction kamera so. Ine sindipanga prediction. Okay, akuti awasapanga na uza prediction. Tathokoza kwambiri nonse amene maone program ine ya game plan pana pa Zodiac. Tithokoze suma pa dera Wire Chambu injoka kalekale wa Silver United Komanso Flames Komanso Eric Chiputula Ntolankhani amene amalemba nkhani za masewero. Ndathokoza nsanzanga amene athandizira kuti program ine iteke Fatani Menyani Buda Komanso Timopoki amene so akugwira ntchito tamandika kwambiri kuti ayi zonse zitheke mene zathekera tsiku lalero. Inu ndine tikumananso Sabata yamawa pamene tizabwera ndi program ina ya game plan. Chekera kwa ine Dickson Chivwati Gonde. Goodbye.